ماشي، اتفضلي يا دكتورة مين. طيب you are working in the GI outpatient department. A young woman with the inflammatory bowel disease come to see you as she considers getting pregnant, and you would like to stop all medication. Her symptoms have recently come under control following a course of steroid. Which one of the following medication are safe treatment option? Inflammatory bowel disease. طيب احنا عندنا من السيف ميزوتريكزيت طبعا هو contraindicated. أزاثيوبرين مسموح. sorry. أزاثيوبرين مسموح أثناء البريجنانسي. أيوة الأذى والسلفا ميثالازين والميثالازين والإيه تاني؟ هيدروكسيكلوروكين. هيدروكسيكلوروكين دول سيف. طيب azathioprine, mesalazine and sulfasalazine with a folic acid are the safe to use in pregnancy and breastfeeding. طبعا الانتي TNF and infliximab and adalimumab are not known to cause harm, but there is no insufficient data. بالتالي يعني ما في داتا واضحة عليها. الميزوتريكزيت طبعا contraindicated. السيبروفلاكس also associated with arthropathy in animal study. اوكي بس ما موضح، بس تقريبا هي كمان contraindicated. سيبرو كونترا انديكيتد بتهيألي وبتعمل مشاكل في الطفل. كانت بتعمل في أثناء البريجنانسي كمان بالناس اللي أقل من 18 سنة تأثر على الكارتليجز. وصح كلامك مظبوط، وعشان كده هو ممنوع في الحمل لأنه بيأثر على البون تقريبا فورميشن. كنا واخدينها طيب يعني، بس مش عارف هو هنا مش متكلم على القصة دي. هو بس حاطي arthropathy يعني بشكل عام يعني in general بس. طيب الانفيرتي bowel disease risk in pregnancy outcome than most medication. اوكي. الستريكسيت قلنا حتى ايه برضو تمنع الحمل حتى بعد 6 شهور من ايقافه برضو. خلاص. اللي هي الواش بيريود بيسموها. بالظبط. هنا السايد افكت بتاعت الآذى اكتر حاجة بيعمل ايه؟ اوكي هنا البون مارو. ايوه البون مارو suppression والنوزيا and vomiting pancreatitis و melanoma skin cancer. نون ميلانوما سكين كانسر. اوكي. اوكي. وبيعمل توكسيستي لو هو كان الانزيم ده ديفيشنت، اللي هو اللي بنسميه ايه؟ اللي هو ثيوبرين ميثايل ترانس. اوكي. طبعا هنا هو كونترا انديكيتد انه ايوه الانتراكشن مع الالوبرانول. هو بيقلل الاكسكريشن بتاع الازاثيوبرين، فلازم نقلل الدوز بتاعته. وفي ناس كانت بتقول ان الازا ده غالي، فكانوا بيستخدموا معاه الوبرانول عشان ايه يقللوا الدوز يعني. 79 years old man present with a history of lower back pain and right hip pain. البلود تيست الكالسيوم 2.20 اوكي الفوسفات 0.8 الالكلاين فوسفاتيز 890. هو نورمال باجت صح؟ باجت الالكلاين بس اللي هاي. بالظبط. طيب normal calcium, normal phosphate combined with the raised alkaline phosphatase point toward diagnosis of the PAGET'S. طيب نراجع predisposing factor اللي هو age increasing مع age وميل و northern latitude وفاميلي history. اوكي يعني واحد عنده family history وميل وإلدر. ما بعرف النورثرن لاتيتيود يعني. طيب الفيت برضه بنشوفها في الأكروميجالي.
boozing of skull بنشوفها في الأكروميجري، بنشوفها في الثلاسيميا. بنشوفها في ولا هي كانت frontal boozing. مم. أيوة في الثلاسيميا، البيتا ثلاسيميا. طيب تمام. هو هنا عدى علينا السؤال ده بتاع اليورينري هيدروكسي برولين، ما جبته بس هنا عشان بس نأكده. بس برضو كان مش شرط إن يجيب لنا الكالين فوسفاتيز اللي عالي، ساعات بيجيب لنا فيرست انفستيجيشن، وان انفستيجيشن يدل على الباجت يبقى الهيدروكسي برولين. تمام. بيعمل اوستيوبروزيس سيركم سكريبتا، يعني بيعمل استوبروزيس في حتت كده، بيلطش في حتت كده. تمام. طيب which one of the following statement is true regarding to cytoplasmic anti-neutrophil cytoplasmic antibody اللي هو سي أنكا. طيب هو target against myeloperoxidase، غلط طبعا لأنه هي بروتينيز C3. associated with the granulomatosis with the polyangiitis، تقريبا صح. can be used to monitor activity in autoimmune hemolytic anemia. I don't think، ما أعتقد إن هي صح. احنا it's more بنمونيتور اكتيفيتي، بس متهيألي ملوش دعوة بالهيموليتيك انيميا. anemia. طيب it's more commonly seen in ulcerative colitis than binocular اللي هو البي أنكا. positive in more than 90% of hepatitis C associated vasculitis. هي التاني واحدة associated. فاجنر صح. والبي أنكا كان مع الإيزينوفيليك اللي هي شتراوس. طيب you review 40 years old mechanic who present with joint pain for the past 2 months, and he had noticed intermittent pain, stiffness, and swelling of the joint in his hand and feet. The stiffness tend to improve during the day, but the pain tend to get worse. He has also noticed stiffness in his back, but cannot remember any aggravating injury. You order some blood tests taken during acute attack, which is reporting as follows. Rheumatoid factor negative, okay, positive, uric acid normal, ESR 41 high. What is the most likely diagnosis? طيب هي يعني على روماتويد، يعني روماتويد أرثرايتس. يعني روماتويد ولا ايه رأيكم؟ بس الاوستيو ارثرايتس ده بس ميكانيكال، هو ده بيتحسن ثرو ذا داي صح؟ بيقول كده through the day. أيوة بس البين بيكون موجود يعني cannot جاوت الانفستيجيشن بتاعه كويس. بعدين السيروتيك ده مبيبقاش بيكون معاه تقريبا في other features، يعني بيكون معاه other features. هو الانتي سايكليك سترولينيتد ده يعني سبيسيفيك بوزيتيف. أيوة الروماتويد. هنا بس نجيبها حتة هنا is may be detectable up to 10 years before development of rheumatoid arthritis. It has a key role of diagnosis of rheumatoid arthritis, allowing early detection of the patient suitable for aggressive anti-tumor necrotic factor therapy with sensitivity similar to rheumatoid. هو highly specific، يوصل ل 90 أو 90%. مش عارف كانوا زمان كاتبينها 100%، مش عارف نقصوها ليه. طيب ناخد سؤال تاني. 50 years old woman report pain under her right thumb for the last 2 weeks. There is no history of trauma. She is right-handed and work for a computer software company. On examination, there is no visible swelling or deformity. There is the tenderness of a radial styloid process. On grasping the patient thumb and ulnar deviating the hand,
The patient reports sharp pain in the distal radius. أنا بتذكر الساين دي formal sign صح؟ أو تيست formal sign. فلينكشتاين تيست. أيوة QUERVAIN'S. أوريها لكم نشوفها، بس الصوت هيبقى ضعيف، بس خلينا نشوفها. Finkelstein test. Okay. The final test also involved like the other aspect of the forearm rotator and the other aspect of the head and of the leg. The forearm is maintained naturally. In the first step, the patient's pain is assessed with working-assisted gentle active domination of the wrist. This measure is suitable for patients who present with health class. Test is positive if the patient reports pain information at the tip of the spinal process. This measure alone is known as a pain gently turn the combination first to the head, which results in increased passive stretch across the first dorsal compartment. Again, this test is positive if the patient reports aggravated pain on the spinal process. If the second step is still a pain, we will confirm the original measure described by Finkelstein, which is suitable for patients on chronic stage that are unlikely to experience substantial pain in the first two steps. In this third step, grasp the thumb and then passively flex it into the palm. A positive test result is recorded if the patient experiences increased pain over the tip of the styloid process. Performing the test in this stage manner. طيب ناخد سؤال تاني. Which one of the following drug is least likely to cause doubt? طيب الديوريتكس بيعملوا الاثنين دول. أيوة الكحول بيعمل، البارازيناميد بيعمل، أوكي. صح. ثاني سؤال يجيب نفس الكونتكست بالظبط. هو كان مش الليثيوم، كان قلنا الليد صح؟ ليد توكسيستي كان هو اللي ممكن يأثر، ولا كان ايه اللي كان عدى علينا سؤال زي ده بالظبط؟ لا هو الليثيوم برضه. لا قصدي كنا قرأنا ان هو لا الليد اللي بيعمل تقريبا غير الليثيوم. الليد اللي بيعمل الليد اللي بيعمل. 17 years old man present to your clinic with a worsening lower back pain, which has persisted for the last 2 months. On further questioning, it's emerged that it has also lost about 2 kg in weight. On examination of his spine, there is a reduced mobility and Scooper sign is positive. Scooper sign is positive. What is the most likely finding of magnetic resonance اللي هي في MRI of the spine؟ ده كده ankylosing spondylitis من التست ده صح كده؟ ايوه يبقى في ايه؟ ممكن نشوف الاوسيفيكيشن اوف ossification. ايوه ossification of annulus fibrosis. في هم 4 صح؟ السكويرينج او vertebra، وكان في البامبوس spine والاستيوفايت formation اهي. ديسموفايت formation. سندسموفايت سكويرينج ساكرو إليايتس 5. تمام. اوكي لا هم 4 فعلا 4. هي ال5 هي الاكس راي التشيست اكس راي. التست ده اللي هو بيحطوا تقريبا نقطة على ظهره وبيخليه يشوف الليميتيشن صح، يشوف يعني يقيسوا المسافة لما بيتني لما هو بيركع كده تقريبا عند ال5 كأنه بيعمل نقطة وتحتها كأنه 5 سنتيمتر وفوقها تقريبا 10 سنتيمتر، يعني ما يقارب 15 سنتيمتر. بعدين يخلي المريض يثني إنه يلامس أصابعه
أصابع إجره. بالظبط. بعدين إذا المسافة كانت يعني أقل، يعني 20 بالحد المقبول تقريبا أقل من 20، إذا المسافة ما زادت 5 سنتيمتر هون راح يكون limited forward، الحركة الفورورد، وهذا تكون يعني على أساس إنه تدل على هذا diagnostic. necrosing spondylitis. تمام صح. طيب 26 years old renal transplant recipient secondary to the polycystic kidney disease entered the follow-up clinic. She has been started on multiple immunosuppressant agents including myclophenolate, mofetil. What is the mechanism of action of the drug? كالسيورين تقريبا. دي اللي هو الاي ام بي انهبيتور. الكالسينيورين الايه؟ كان بتاع اللي جاب رقم دي اللي هو الانيوزين مونوفوسفيت دي هيدروجين انهبيتور، صح؟ الكالسيور ده اللي هو السايكلوسبورين والتاكروليموس. صح تاكروليموس بالظبط، ده التاكروليموس. انيوسين 5 مونوفوسفيت ديهيدروجينيز انهبيتور. تمام. بتاع الام ام اف. تمام. هو ايه اللي جايبه هنا السؤال ده؟ مش السؤال في الرينال؟ عشان الاميونوسبريشن دراجز نراجعهم بقى. تمام. الكالسيورين انهبيتور اللي هو التاكروليموس والسايكلوسبورين. اوكي. هما which work reducing a T cell differentiation. هما حيشتغلوا على T cell differentiation. طيب عندنا البروتيز inhibitor زي الريتينوفير والدرونافير and antiviral هما antiviral، وديل طبعا حقين ال HIV والهيباتيتس. ديل البروتيز inhibitor. في عندنا الستاتين example HMGCO. ده الستاتين reducing LDL and cholesterol. Hydroxycarbamide is an example of ribonucleotide reductase inhibitor which decrease the production of the deoxyribonucleotide, reducing DNA synthase, and it's used in treat cancer, for treating cancer. ST and B cell particularly dependent on pathway to reduce. بيشتغل على البي وعلى السي، على التي وعلى البي. تمام. طيب okay. Anti-rheumatoid drug should avoid in this patient. هو 50 years woman with tender warm swollen joint in her hand associated with prolonged morning stiffness. She has background of asthma and hypersensitivity to aspirin and non-steroidal anti-inflammatory drug, which because urticaria and angioedema. On examination, she had symmetric polyarticular joint swelling affecting the proximal interpharyngeal and metapharyngeal joint. طيب هي عشان هي تقريبا عندها هايبرسنسيتيفيتي من الاسبرين، معناها سلفة صح؟ احنا كان اتكلمنا في ايوه ده تالت سؤال على القصة دي. سلفة السلازين. السلفة والاسبرين لهم علاقة مع بعض. Patient who allergic to aspirin may also react to sulfasalazine. "33-year-old woman present to the back pain which radiate down her right leg." طيب the case this is came on suddenly when she was bending down to pick up her child. On examination, starting leg rising is limited to the 30 degree on the right hand side due to the shooting pain. Down her leg. Sensation is reduced on the dorsum of the right foot, particularly around the big toe, and foot dorsiflexion is also weak. The ankle and knee reflexes appear intact, and a diagnosis of the disc prolapse is suspected. Which nerve root is most likely to be affected?
S1 شكله. احنا قلنا الفوت لو ماسك الفوت 5. L5 S1 بالسول تبع الفوت. بيك 2 L5 intact reflex L5. particularly around البيك 2. انا فاكر ان هو ايه dorsiflexion is weak. تمام صح كده، صح 100%. طيب L5 lesion fracture loss of the foot. خلينا نجيب الجدول اسهل. ايه رايك؟ تمام. طب جيب من الأول ولا أيوة طيب L3 nerve sensory loss و anterior thigh. مع anterior thigh اللي هو الويك quadripariesis quadriceps reduce knee reflex. هو هنا بينقص L3 مع knee reflex reduce with the knee reflex and positive femur stress. طيب L4 هو مع anterior aspect of the knee. هناك anterior of the thigh، هنا anterior of the knee. weak quadriceps وكمان معاه reduce knee reflex وكمان positive femoral stress test. L5 الدورزم of the foot. يعني احنا عندنا من 3 اللي هو thigh، ال4 اللي هي anterior of the knee، ال5 اللي هي الدورزم of the foot. اوكي الريفلكس intact هنا. يعني من L5 الريفلكس intact. ال S1 sensory loss posterior lateral aspect of the leg and lateral aspect of the foot مع lateral. weakness in the plantar flexion of the foot and reduced ankle reflex. يعني هنا بس الأنكل هو اللي reduce هنا. ankle reflexes the positive sciatic nerve stress test. ال S1 معاها بس السياتيك نيرف ستريش مع ال S1. الباقي كله اوكي مع ال S1 ومع ال 5 والفيومرال مع ال 3 و 4. 3 و 4. اوكي. 45 years old women refer to dermatology outpatient with a 4-month history of the joint pain, myalgia and generalized lethargy, and autoantibody screen develops ANA positive and anti-ribonucleoprotein positive. The creatine kinase elevated 500. What is most likely? Okay. بقول اللي هو الRMB صح وجاهز الRMB. ده بتاع الميكس. نودعه كده نقرأه مرة. تمام. طيب الكونكتيف تيشو اللي هو الميكس كونكتيف تيشو ديسيز اللي هو اسمه شارب سيندروم. تمام. هو heterogeneous multiple system autoimmune disorder. طيب هو feature of SLE و systemic sclerosis myositis may all be present. It is associated with the anti-U1 ribonuclear اللي هو RNBA. not be confused with the undifferentiated connective tissue disease. طيب الابيديميولوجي قلنا احنا هو انه في الميل هو اكتر 3 او 1 to 3 بالنسبة ميل to female. الافريج ريج اللي هو الافريج ايج من 30 to 40 وممكن يكون في الchildren. هو rare طبعا. in adult population estimated is about 1 million per year in one Norwegian study. البرزنتيشن بيجي براين فينومينا حوالي 90% من الكيسز بالبولي ارثرايتس والمايليجيا والسوسج فينجر داكتايلايتس اللي هو تبع هنا اللي تبع systemic sclerosis.
والSLE اللي هو الميالجيا والبودي ارثليجيا والرين فينومينا. طيب ال other clinical important feature هيكون عندنا dermatological photosensitivity، اوكي، اللي هي السكليروديرما لايك تشينج مع الالوبيشيا، واسوفيجيال dysfunction، respiratory pleuritis، pulmonary hypertension، interstitial lung disease، hematological anemia، lymphadenopathy، and splenomegaly. الكارديك مع البريكاردايتس، يعني هو مجمع كل الفيتشرز بتاعت في الSLE وفي السكليروديرما والسيستميك سكليروزز والمايوسايتس والرابع بتاعهم نجمعهم كلهم بس في ممكن أي فيتشرز منهم يعني. تمام. نشوف الانفستيجيشن طبعا أهم حاجة. طبعا exclude other connective tissue disease والvasculitis. هنعمل روتين بلود للتوتال والفورانيميا والليكوبينيا والثرومبوسايتوبينيا ورينال impairment. CRP والASR بيكونوا both are raised. CRB ASR، يعني أنا لو جاني patient SLE وأنا كنت شاكة إنه SLE وعنده CRB وASR both are raised، هفكر وين في الميكس. تمام. أنا anti-densely double strand and scleroderma specific antibody and anti-sclerosis 70 are negative. هنا كله negative. double strand حيكون negative، يعني هي الوحيدة حتكون بوزيتيف الأنا والRMB. الanti-URMB are extra. طيب it is extractable nuclear antigen and must be positive. organ specific investigation حيكون ECG و CT MRI. طيب عايزين المانجمنت. patient no large scale trial. Patients have been included in trial for SLE with Georgian show similar level of response to the immunosuppression and DMARD. okay. calcium channel blocker used for treatment of Rheon، يعني حتعالج أي سيستم على حاله، يعني proton pump inhibitor for reflux disease، endothelium receptor antagonist، prostacyclin analog in pulmonary hypertension، smoking cessation, moderate exercise. The prognosis: third remission, third chronic, and third develop severe system. تمام. What is the most common cardiac defect in the Marfan syndrome؟ عنده mitral prolapse وعنده aortic ريجير. ساينس. تلاقي ده اورتيك ساينس. الايه؟ ده اورتيك ساينس. There is aortic sinus. Okay, Marfan dilatation of aortic sinus which may be predisposing to the aortic dissection. طيب الميترال prolapse seen in Marfan syndrome and dilatation in aortic sinus is more common. okay. يعني هو الاثنين موجودين بس الأورتيك more common. 90% dilatation of aortic sinus 90%. والmitral prolapse 75%. Okay. 62 years old woman present to the GP several months of the pain and stiffness in the both knee and the hand. She had also described some swelling of the left index finger. She is otherwise well with no significant past medical history except for the hypertension for which is taken amlodipine and a cough which is currently under investigation. On examination, she has dactylitis of the left index finger, as well as generalized pain and poor mobility of the finger. X-ray of the hand is taken. Okay, في distal في الإكس-راي طبعا في distal interpharyngeal dip. Okay, psoriatic arthritis.
طب هو السؤال بيسأل على الدياجنوزز. diagnosis type 35 years woman referred to the rheumatology clinic for polyarthritis affected her hands and feet. She has no medical history, does not take in any regular medication. She doesn't smoke cigarette or drink alcohol. She is live with her family and works as a hairdresser. On examination, there is no evidence of the synovitis, but her finger and toes are noted to be dusky and blue without evidence of ulceration. هي دي الفايبريشن اللي مع الرايون في اللي بتجي للpatient with رايون يعني. There is proximal pain and tenderness with a power 4 to 5 at the shoulder and the hip bilaterally. There is no evidence of the oral or nasal ulceration. Skin hardening of the or rash, chest auscultation revealed by basal and respiratory freckles with don't clear on coughing. The jugular venous pulse is not raised. The pulmonary component of the second heart sound is normal, and there is no peripheral edema. Urine lysis is unremarkable. Plain X-ray just demonstrates jugular change in the base. Okay. طيب الهيموجلوبين اوكي الهيموجلوبين اوكي platelets total اوكي صوديوم اوكي طيب CRP4 ايوه C3 1 which is normal C4 كله نورمال ما عدا الكرياتين كاينيز. C4 اوكي كرياتين كاينيز اللي هي 400 عالي شوية صغيرين يعني. طيب الانتي سي سي بي نيجاتيف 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 نيجاتيف. طب هو ده الانتي الار ام بي ارنب مع كونكتد تيشو. الارنب ايوه. طيب what's the most likely diagnosis؟ خلاص مشخصها. ماكس. طيب which of the following finding is not typical in patient with antiphosphoryl syndrome؟ not typical. البي تي دي طبعا prolonged thrombocytosis لا عنده بيكون معاه دايما thrombocytopenia. recurrent venous thrombosis recurrent atrial thrombosis ايوه دايما بيكون معاه thrombocytopenia. كلام سليم. ده مسكين دكتور. طيب diagnose most likely given presentation and examination finding. Okay, you see 70 years old male patient's back pain and he say he has lower back pain for about 12 months, which is slowly getting worse and now radiate to the hip buttock, thigh and leg bilateral, but the left leg is worse than right. الليفت أكتر من الرايت. He described the pain is cramping and burning. He say that when he walk for more than a few minutes his leg become weak and numb. If he sit down and lean forward the symptom go. He stenosis صح؟ أيوه. He finds standing expression the symptom. He worried as he's losing his independence and he doesn't feel stable in his feet. He has walking aid and his wife thinking that he's more stopped posture than 12 months ago. His past medical history include tablet control hypertension. He has never smoked and has normal BMI. On examination, he had wide base gait. Neurologic examination on his lower limb normal. طيب spinal stenosis خلاص. لامينوكتومي بيقطع اللامينة بتاعت الفرتبرا تقريبا عشان تضغط. اوكي طيب 22 years old
Germanist report pain in the lateral foramen that is worsened on the stretching of the wrist or finger. wrist and finger اللي هو في lateral foramen. طيب she also sometimes feel an unusual sensation in her hand, a bite like a pain and needles. On examination she's tender. ديستال. ده بقى الراديال تانل. طالما ديستال للكومن اكستنسور اورجن يبقى راديال. لا راديال. بص لو التندرنس على النقطه نفسها يبقى دوت لاترال ايبيكوندايل. لو التندرنس ديستال الراديال تانل. ايوه الراديال تانل بالظبط. يبقى الاثنين نفس السيمبتوم. الفكره في التندرنس بوينت. الفكرة في الايه، ما هو في الابيكوندايل نفسها ما في بين، في بين ديستال ليها، فهي دي بس اللي انا ما بعرف، بس تقريبا انا اللي بفرق فيها بس انه هي بتكون ديستال للابيكوندايل. طبعا ده ايه ده الراديال التانل. ايوه التانل. ايوه لا الابيكوندايل نفسها بيكون فيها بين اتسلف يعني. يعني لو عملت ايوه تكون تندر. 62 years old man with a lung cancer suspected to having dermatomyositis. Which one of the following antibody is most likely to be positive? طيب الانتيبودي هي الام اي ام 2 اخر واحدة الام اي 2 مش انا وعايز هي most likely positive. عايز السنسيتيف اللي عايز السنسيتيف يعني الأنا صح. الأنا بدور على السنسيتيف. يعني طيب هي الأنا هي المفروض إنها في كل لا مش في الكل، هي في السيستميك سكلروزس، في الدرماتومايسايتس، كل حاجه فعلا في معظم الروماتولوجيكال ديزيز. لا كله أنا بس هي الموست سنسيتيف يعني. ايوه بس مش كلهم برضه يعني. ايه اللي مش معاه انا بالظبط والله كله معه أنا يعني أنت مغمض بس بتهيألي السيستميك سكلروزس معاه والروماتويد معاه والاس ال اي معاه والجوجرين معاه والمايوسايتس معاه. مش لسه قايله عم حسن لما نختلف نرجع للأنا نجيب الأنا على طول. ايوه انا قصدي بس مش جنرال رول يعني ان هي مش في الكل بس. لا هو الروماتولوجي اي حاجه مش عارفها هكتب انا للاخر. مش مع البيستك مش مع صح بيستك مش معانا صح. مش عارف كان في بس موجود علينا ما علينا. Okay, next. 54 years old female reviewing dermatology clinic due to the dry eye distortion and arthralgia. Diagnosis of primary surgeon syndrome is suspected. Which one of the following feature is least associated condition أو يعني least associated with the condition? الرينال tubular طبعا موجودة. زيروستوميا موجودة برضه. موجودة. طيب sensory polyneuropathy ما متأكدة منها صراحة. الدايليتد كارديوميوباثي طبعا راين فينومينا موجودة. الدايليتد كارديوميوباثي هي بتكون معاها السنسوري معاها الليست دايليتد. دايليتد تمام. بنبص عليهم عشان الفيتشر صح. طيب هي معها دراي اي والكيراتو كونجكتيفايتس زيكا، وعندها دراي ماوس وفاجينال دراينسز والارتريجيا والمايليجيا والسنسري بولينيوروباثي recurrent episode of the parotitis والرينال الار تي اي. اوكي يعني الباروتايتس اوكي. investigation بس نتأكد الأنا هنا ولا